Аԥсуа бызшәа иахҭнагахьеит имаҷымкәа арепрессиақәа. Акыр шықәса ашколқәа рҿы, акьыԥхь аҿы, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы ҳхатәы бызшәа аҳәара азин ҳамаӡамызт. Уи ацынхәрас мчыла иалагалан ақырҭуа бызшәа. Аха аԥсуа интеллигенциа рхьамҵра иабзоураны иалыршахеит ҳхатәы бызшәа аиқәырхара. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, аԥсуа бызшәа аиқәырхареи арҿиареи иактуалтәу ҳасабтәны иаанхоит иахьагьы. Зхатәы бызшәа наважьны тәым бызшәала ицәажәо аԥсуаа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Атехнологиа ҿыцқәа инарҿыҵганы збызшәахьы аинтерес змоу аҿар рхыԥхьаӡара иагхоит. Нас иҟаҵатәузеи абызшәа аиқәырхаразы? Абри азҵаара аӡбара иалацәажәон Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны. Аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәани уи амеханизмқәеи рынагӡашьа иазыхынҳәтәуп, рынагӡашьа. Аҩбатәи, хымԥада имҩаԥгатәуп Аԥсуа институти Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи реиқәшәара ҷыдақәа зеиԥш усуратә программак алацәажәаразын. Хазы-хазы ҳтәаны акы еибаҳҳәо акәымкәа, ихадароу ахәышҭаарақәа рҳәоу еиқәыршәаны мҩакы иқәлароуп. Ус сахәаԥшуеит хаҭала сара. Аԥшьбатәи, ахылаԥшра ҷыда иуроуп ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа. Еиҭахәаԥштәуп сгәанала Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихаан иара иусԥҟала ишьақәирӷәӷәаз аԥсуа школ аҿиара аконцепциа. Иахьырҽеитәу, иахьырҿыцтәу, ирҿыцтәуп. Ахәбатәи, ҷыдала иалагалатәуп аҳәынҭқарратә бызшәа апроблемақәа ирызку астолгьежьқәа. Есымзатәи аума, есымчыбжьатәи аума, уи са исыздырам, аԥсуа ҳәынҭқарратә телехәаԥшреи арадиои ателеиҿкаара Абазеи рҿы. Асистематә ҟазшьа рымазароуп урҭ астолгьежьқәа, насгьы уа инеиуа ражәалагалақәа рыманы инеилароуп. Аԥсуа бызшәа ахархәара иоурц азы аҿар уи агәыбылра злааркша апроектқәа аԥҵатәуп, асистематә ҟазшьа рыҭатәуп аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи аԥсуа школқәеи рырҿиаратә еиԥыларақәа, еиқәыршәатәуп ахәыҷтәы литература, иаԥҵатәуп аԥсуа мультфильмқәеи афильмқәеи, аха убарҭ зегьы рнаҩс ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи ауниверситети рҿы ирӷәӷәатәуп аԥсуа бызшәа аҿар рызнагара. Дарбанызаалак саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо дынхаҩума, дчынуаҩума, аинтеллигенциа дырхаҭарнакума, ихатәы бызшәала аҷҷаҳәа дцәажәалароуп. Аконституциаҿы иануп аҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳәа аԥсшәа. Аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан хазы иҟаҵоуп. Иаҭаху зегьы џьара егьырҭ милаҭқәа рҿы ишыҟоу еиԥш зегьы арбоуп. Иахьа џьоукы адепутатцәа аконституциа иаҿагылоит, уи азакәан иаҿагылоит, аргама аҳәынҭқарратә бызшәа, адепутат аҳәынҭқарратә бызшәа изымдыруа иарбан ҳәынҭқарроу иахьыҟоу, уи ижәдыруазар, ԥыҭ аӡәырак ижәдыруазар, исашәҳә. Аминистр аҳәынҭқарратә бызшәа изымдыруа дышԥаминистру? Уи милаҭ ҳәынҭқарразар. Егьыс ҳәынҭқарра еилаԥсак са исыздырам, ус џьара акы ыҟан иҟазар шәасҳәон. Иҿарҭаз азакәан иануп, шәааи, азакәан ҳақәныҟәап, иҟалозар, сшәыҳәоит, шәызегь, уара. Ауаҩы абызшәа, ишԥасҳәари, аԥсҭазаарахь иҭахымзар, ну, џьаргьы имыхәозар, иҵаӡом, абгьы ирҵом, ангьы ирҵом, ус иҟоуп аԥсҭазаара. Аурысшәа акәзар, аурысшәа иҭахызар, аурысшәа дырҵоит, англы бызшәа аҭаххар, уи дырҵоит. Ари аԥсуа Ҭырқәтәылантәи ианааилак ара ԥсыхәа рымаӡам, зегь урысшәала цәажәоит азыҳәан, иаразнак аԥсшәа акәӡам ирҵо, аурысшәоуп ирҵо. Аԥсҭазаара ус ауп ишыҟоу, уара. Аҳәынҭқарра зыҟаҳҵаз убриоуп, хаала иамоузар мчыла, уи еилырҟаҵароуп. Иара убас иалацәажәон аԥсуа бызшәа аҿиараҿы амассатә информациатә хархәагақәа ҭыԥс иааныркыло атәы. Амассатә информациа хархәагақәа рзы иаԥҵатәуп азакәан ҿыц иаку аинформациа дәеиужьра системала. Еиҿкаатәуп иаку Аԥсны асаит, хымԥада, ҳхатәы бызшәала. Ацхыраара аҭатәуп ҳмилаҭ газеҭ. Аҳәынҭқарра зыхьӡ аху ажәлар рбызшәала есышьыжь иҭыҵуазароуп агазеҭ. Уи ҳәынҭқарра амарҭқәа, ну, иреиуоуп. Убри ҟамҵакәа, ну, сара сгәанала, иҟалаӡом. Аиҳабыра иахьа рнапы зҵарҩыз аусԥҟақәа, ауснагӡатәқәа, иара убас ииасыз амш аҭоурых зныло агазеҭ ашьыжь иҭыҵроуп. Уи абри агимн ашадырҳәо еиԥш, убри ус иҟалароуп. Аԥсуа газеҭ бзиа ҳамоуп, аҭоурых ду амоуп агазеҭ, уи ианылахьоу, ианырҵахьоу, иҟанаҵахьоу даараӡа ирацәоуп, аха аԥсуа газеҭ абри итәымушәоуп ишыҟоу ҳҳәынҭқарраҿы. Аԥсны иҟаӡам еисшҭны иҭыҵуа, ишысҳәаз, акьыԥхь ҩырак ыҟаӡам. Аинтернет аҿы иубаӡом аԥсуа саит. Урыстәылатәи Спутник аԥсышәала аверсиа ҟанаҵоит есымша. Иара убас аԥсышәала аусура еиҿкаатәуп иҳәынҭқарратәу Аԥсны Пресс. Ацәажәара иалахәыз зегьы ахәҭаны ирыԥхьаӡоит аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан азыхынҳәра. Уи иқәнаргыло азҵаарақәа ҷыдалагьы амаҵурауаа, иара убас адепутатцәа аҳәынҭқарратә бызшәа адырра уалԥшьаны ирыдызҵо, аизарақәа ҳәынҭқарратә бызшәала рымҩаԥгара ҳасабтә хаданы иқәзыргыло, арҭ апроблема гәыгәҭажьны инымхароуп, рроль дырӷәӷәароуп ақалақьтәи араионтәи еизарақәа. Зегь раԥхьа игыланы, абри Владислав дугьы иҳәахьан, араҟа иҟоу, хымԥада, аҳарџьгьы аҭахуп, жәаҳәарада, аха аҳарџь аԥхьагьы, абри, ишԥасҳәари, ишәҳәозар, ареабилитациа аҭахуп ҳбызшәа. Ажәлар рыҩнуҵҟа уи даара рыцҳара дууп, изааӡари, уи иахьа иаартны иаҳҳәароуп. Ҳара аԥсуаа ҳхаҭа ҩнуҵҟала ҳаԥсуа бызшәа, ани, ишҳәынҭқарратә бызшәоу ақьаад иануп, аха ҳара ҳахдырраҿы, сара изысҳәо, сара схаҭа схгьы иадкыланы исҳәоит, ажәлар рыҩнуҵаҟа, да, аҳәынҭқарра амазаараҿы уаҟа ҳара ҳахдырра даара иҳаракуп. Аха абни ахатәы бызшәа, ҳәынҭқарратә бызшәа иамоу астатус аилкаараҿы ҳара ҳахдырра даара имаҷуп. Издыруеит абри сгәы иалсуа шырацәахо, аха иахьа исымҳәар сгәы иауӡом. Зегь раҵкыс аус здулатәу абри, еиҭа исҳәахуеит, ҳахдырра. Избан акәзар, ҳара ҳахдырра аныҟамло, убыс ҳахьыр ҳәа сшәоит, ҳара аԥсуаа ҳхаҭа ҳҩагыланы амитингқәа ҟаҵаны аԥсуа школ ҳҭахӡам ҳәа. Убыс ҳахьыр ауеит. Убри азыҳәаны иара иҳамоуп аԥсуа бызшәа амш, аҳәынҭқарратә бызшәа амш. Иаҳԥырхагада убыс иаҳҳәар, ақалақьқәа зегьы рҿоума, сара ҿырԥштәы заҵәык аазгоит. Аԥсышәалада абри аҽны аԥсуак дцәажәар ҟалаӡом ҳәа, ҳахдырра ааганы, аус аруны. Аҳәынҭқарратә бызшәа апроблемақәа рыҭҵаареи рылацәажәареи рус аҿы реимадара иҵегь иӷәӷәахароуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратәи апедагогикатәи институтқәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.